tere, mina olen Karl ja selles videos vaatame ootamise plokki. Aga miks me üldse tahame ooteplokki oma programmi? Nagu nägite eelmistes videotes, kui robot lõpetas ühe liikumise ja alustas kohe teise liikumisega, siis robot vahel rappus ikka päris korralikult. Ja samal ajal meil ei olnud ka võimalik näha, millal robot täpselt ühe asjaga lõpetas ja teist alustas. Lisades ooteploki saame roboti mõneks ajaks seisma panna ja paremini näha, mis toimub. Olgu, oleme siin siis oma projektis ja ma teen siia siis uue programmi, kus me saame ooteploki funktsioone hakata vaatama. Aga ma olen veidikene laiske, ma ei taha siia täitsa uut programmi selleks teha. Selleks lähme tagasi esimesse programmi, kus ma valin kõik plokid ja siis me kopeerime ja kleebime need oma uude programmi. Selleks, et kopeerida, tuleb vajutada klahvi kombinatsiooni Ctrl+C. Ja siis lähen tagasi oma programmi ja selleks, et kleepida, tuleb vajutada klahvi kombinatsiooni Ctrl+V. Ja plokid tulidki üle uude programmi. Ja nüüd, kus meil on siis alus olemas, võtamegi välja ooteploki. Ooteploki saame oranžist kategooriast ja tal on siis ka vastav liivakella ikoon. Tõmbame ta siia kahe esimese ploki vahele. Paneme siia näiteks siis 4 sekundit. See mõõdab siis aega sekundites. Võtame siis ka teise ooteploki, aga paneme siia 2,5 sekundit. Siin tekib küll väikene erinevus, sest et selles rakenduses komasid ei saa sisestada, vaid komade asemel tuleb kirjutada punkt, ehk siis 2,5 sekundit. Ja laeme siis programmi alla. Meil on tekkinud projekti juba üpris palju programme ning võib olla raske meelde jätta, mida igaüks neist teeb. Õnneks on võimalik neid ümber nimetada. Viime hiire siia programmi nime juurde ja topelt klõpsame. Nüüd saame siia sisestada oma valitud nime. Näiteks siia panemegi ootamine. Võime minna ka eelmiste programmide juurde, võtame näiteks program 2, kus me teame, et me vaatasime pööramist. Öötähti küll kahjuks siia ei saa panna, nii et ma kirjutan seda oodega. Ning võime ka esimesse programmi ümber nimetada. Võime siia kirjutada näiteks liikumine. Ja nüüd on hoopis lihtsam roboti sees programme otsides üles leida just see programm, mida meie tahame leida. Nüüd saad lahendada roboti ülesande.